وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. Yang kito hormati para pemuka masyarakat, angku niniak mamak, imam khatib, labai pagawai, khususnyo para pengurus Masjid Nurul Baqa, Kajai Pisik, Manggopoh. Istimewa kapado bapak-bapak dan mandeh-mandeh, induak-induak dunsanak, pemuda dan pemudi yang berhadir pado malam kini. Partamo sakali, ambo mangajak kito basamo malam kini basyukur kapado Allah. Karano kito samo manyadari, malam kini kito masih diberi oleh Allah wakatu hidup. Baa raso dunsanak, lai iduik jo awak kini lai? Iyo bana lah naniang ko je bah. Ado ande-ande ambo gak tamanuang je mancaliak. Ko tuangku patang ko jo gati ko lai ah. Tangko nyo lah kaceh ge tibo rumah liak. Hidup nikmat terbesar. Dengan hidup, kito bisa marasokan nikmat lainnyo. Kalau wak ndak iduik, nikmat makan ndak tagaso lai. Alhamdulillah, siko dak imam namuah tadi. Sa imam di bawah. Ndak kanai, kanai lo kami imam di bawah tu. Ateh lah, imam, imam. Oh, iyo, iyo. Yo katik yo siko ndak lai. Ado awak ndak lamak lai imam ni nanti dah. Ah, selanjutnyo kito caliak kaji baliak. Dengan diberikan oleh Allah kehidupan, mako bisa kito marasokan sagalo nikmat Allah. Cubo kito caliak di ande-ande contoh. Makan tu, Bapak Ibu, lamak. Tapi kalau awak ndak iduik lai, lai lamak jo makan lai? Manga lamak makan tu ko. Makan je ndak talok doh awak lai. Adang dipikia-pikia dek awak dunsanak. Kalau lai takana jo dek awak nikmat Allah itu, artinyo kito takana Allah. Maka oleh karena itu, malam kini, mai basamo-samo kito bersyukur dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil alamin. Bersalawat kapado arwah junjuangan alam, yakni Sayyidil Mursalina Mustafa Muhammad. Cubo satu-satu. Nabi Besar Mustafa Muhammad. Kan sanang ati awak tu. Ati ambo sanang. Kini kita masuk ka kajian kita. Partamo sakali ambo sampaikan, bulan kini banamo, pas, mantap, bulan Safar. Ah, bulan ni kini deh? Safar tu baso awak KJPC, bulan Safar tu, kawan. Bulan Sapa ko, ambo caliak ma nan tuo-tuo masih ado. Bulan Sapa ko kalau awak di siko, a nan takana dulu dek awak, kalau bulan Sapa ko? Alhamdulillah, lai sorang mangana. Sia nan mangana, tunjuak tangan. Ah, makasih, thank you. Wah, ambo bangga jo urang KJPC tu, angko. Kenapo? Sabab urang KJPC urang Manggopoh. Ambo urang Manggopoh lo. Kito sanagari, kito sakampuang, kito samo. Jangan biarkan urang Manggopoh ko, Bapak Ibu, jangan biarkan urang KJPC ko lupo bahwa apa? Bahwa bulan Safar adalah bulan ke atau keberangkatan Inyiak Syekh Burhanuddin menuju inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah manelpon je. Di bulan Sapa ko Inyiak Syekh Burhanuddin nan maislamkan Minangkabau maningga dunia. Apo agamo awak lo, Tongko? Ndak usah ditakok-takok, nah, pokoknyo agamo awak dulu ndak ado gai Islam. Lah banyak para ulama, lah banyak para guru-guru yang datang ke Sumatera Barat ini, tapi tidak mampu maislamkan Minangkabau. Tapi hadirnyo baliau Inyiak Syekh Burhanuddin, babaliak dari Aceh, pulang kampuang ka Sumatera Barat, tapeknyo Ulakan Piaman. Kampuangnyo di Pariangan Padang Panjang, kelahirannyo. Nyo marantau ka Ulakan. Dari Ulakan, nyo barangkek ka Aceh. Panjang prosesnyo, Bapak Ibu. Pertamo, baliau bertemu dengan gurunyo, yaitunyo Syekh Abdullah Arif. Siapa Abdullah Arif, Tongko? Abdullah Arif nan mambawo kitab Topah. Lai pernah tadanga dek awak nagari Topah di Cecang? Kok ndak tadanga, danga iyo je lah. Lai takana dek awak, nan mancaliak-caliak ape, mulai tak ape tadi ni? Kok ndak tantu sejarah awak. Kok sejarah agak sakali ko, agak langka ko mambaco, eh. Baca. Yo. Sejarah. Sia tu Tangku nan Abdullah Arif ko adolah seorang yang sapaguruan dengan Syekh Abdul Rauf di Madinah. Abdul Rauf nan kito liek ka Aceh patang. Kito baliak di Aceh mah. Syekh Abdul Rauf nan bermakam di Aceh tu, ha? Mangajinyo di Madinah. Di ma mangaji, eh? Dan Syekh Abdullah Arif tu mangaji lo di Madinah. Samo mangaji dan dapek tugas mambawa kitab Taufah ke Sumatera Barat ini. Rasio e, kacek Syekh Abdul Rauf, kecek, oh, bukan, kato Syekh Ahmad Al-Kasasi di Madinah, engkau bawa kitab ini. Di ma lah basobok dek engkau beko, aia samo barek jo tanah nagari, di sinanlah engkau maaja. Aia di nagari tu ditimbang jo tanah ajo ketek. Lai tantu dek Imam aia. Aia dak tantu. Imam ko jaso gadang. Kama jo ambo pai mangaji dulu ko nyo maiang. Tapi nyo bakonciang jo awak, awak nan payah bakonciang. Apa dia? Iyo. Sahinggo termotivasilah, tamaiknyo sekolah, dimasuak lo dek gaek, dek mamak ambo ka pondok pesantren dulu di Batang Kabuang, eh, Mam, eh? Batang Kabuang. Alhamdulillah, nyo dulu tamaik pado ambo. Ambo alun tamaik doh, nyo lah tamaik. Dulu je tamaik, eh. Langsuang je babini je le. Itulah kalabiahan, eh. Barasaki urang di siko. Alhamdulillah, dek ado dasar di pondok pesantren, dipicayo dek awak, oh, kok main maman awak lah, kok badoa sagalo macam lah, bekerja samo jo katik lah dari siko. Lah, jadi, ditimbang tibonyo balayia dari Madinah, nah, Syekh Abdul Rauf sakawan sapaguruan ko masih di Madinah nyo ngaji lai. Inyo dapek ijazah pulang. Pai ka Tanah Jawi, ka nagari awak ko namo awak. Tibo di Kualo Banda Mua, marapat. Dulu kato urang, apak-apak, kato urang, eh. Dabue ombak tu dulu dakek Simpang Cecang, dakek Topah tu, tak? Tibo ombak, lauik tu, eh. Tibo sinan, baranga di situ, lah samalam, ditimbang aia di nagari tu jo kasiak atau jo tanah, Diangkuik boto duo. Ah, masuakan kasiak ka boto, dimasuakan aia ka boto samo panuah. Ditimbang, kiroe ndak samo barek dah. Indak samo ba. Ah, kecek kek mandeh tu, kek urang nan manyalamaik tu mungkin urang Tanjuang gati. Tapi apo suku ndak tahu, Abah. Cuma talatak Topah tu ini di urang Tanjuang. Mandeh, mungkin ambo ndak lamo siko doh. Mungkin ambo akan malanjuikkan parjalanan ambo ka ilia. Nyo kan ka bajalan tuju lauik inyo. Tando ambo tingga siko, ambo tinggakan kitab ampek buah siko. Ako kitab, kitab Taufah. Banamo Simpang Cecang tu gak lampau saketek, banamo Topah bagini. Ado di situ rumah Taufah tu, tulis Taufah. Tibo Simpang Cecang, kok agak bengkok saketek ko tu, caliak ka suok, nampak Taufah. Ndak sawah doh, Topah. Iyo, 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 dakek. Mantap, thank you, iyo. Dakek sawah. Ah, tu yo model tu ngaji sportif, gentleman, anu-anu aja, Pak. Eh, cecebe. Takuik yo mancaliak ungku jo kato. Dia jaleh. Ah. Tu, barangkek taruih. Bajalan, bajalan jo biduak, akhirnyo manapilah di Tanjuang Medan. Atau buliah jo dikatoan di Ulaan. Ditimbang di sinan tu, aia jo tanah nagari jo kasiak tu, kiroe samo ba. Iko lah pasan Syekh Ahmad Kasasi, di ma lah samo barek di engkau beko, aia jo tanah nagari, aja, maajalah engkau di situ. Di sikolah basuo baliau dengan Pakiah Pono. Ah, sabab Pono tu namonyo tu, ah. Nan Syekh Burhanuddin tu, ah, Pono namonyo. Diaja. Diaja si Pono mangaji, mangko diagiah namo Pono, ditunjuakan ciek dapek duo. Utak sangaik tarang, Pono simpulan dari samparo, hasilnyo sempurna. Mangko diagiahlah namo Pakiah Pono. Sia Pakiah Pono tu, nak tahu? Kini ko namoe Syekh Burhanuddin. Baa mangko Syekh Burhanuddin namoe? Ako kito jaleh sejarah. Mantap, tepat. Lah mangaji baliau. Kaji tantu tuangku, kalau baru mangaji, tantu kaji alun ka mungkin kaji model awak ko doh. Kaji tantu alih dulu, ko alih namoe kono. Ko ba namoe ko, ko ta mangaji. Lah mangaji, mangaji lah banyak juo kaji. Akhirnyo, kecek Syekh Abdullah Arif, kono, bilo ambo lah ndak ado lai. Bilo ambo lah ndak ado lai, lanjutkanlah pendidikan engkau ka Aceh. Karano kawan sapaguruan ambo, Abdul Rauf, kini ko lah pulang dari Madinah ka Aceh. Kawan samo mangaji jo inyo banamo yaitunyo Abdul Rauf. Pakai papan tulih dulu di mano ni lah. Bujal eh, Allah dibuek. Nanti kalau awak lah cinta Syekh Burhanuddin beko, murah dapek. Tantu sejarah. Nah, akhirnyo kaum muslimin, iyo, malang dak dapek tulak, mujua dak dapek diraiah, Abdullah Arif tidak ada lagi. Guru ndak ado. Dicaliak urang nan patang ko lah Islam, kini lah babaliak makan babi baliak. Nama nan bampok lah bampok baliak. Nama nan bazina lah bazina baliak. Nama nan bagunjiang lah bagunjiang baliak. Mana-mana nu lah babaliak ka kapia baliak sadolah. Tamanuang. Pono. Dicaliak kawan-kawan sado sajak guru lah ndak ado, lah babaliak ka agamo lamo liak. Lah diapiak elo ula tu baliak. Ula. Ambo singgah patang ko di Siborong-borong. Borong-borong tu sinan tu urang Kristen. Urangnyo Batak. Kecek e, di kami ndak ado nan batagah makan ciek lah ado. Makannyo sadolah. Kan santiang lo pado awak tu nah. Ndak ado nan mantang tu. Babi tu nan lamak nah tu. Anjiang, oi, anjiang tu nan ma nan samo lalok je lah suah makan. Oh. Tu mau kecekan. Ado, Mbak, ado, ambo bahaso Indonesia ndak pandai doh. Ular juga dimakan tu, Mbak. Ular enggak, ular jijik aku je. Jijik lah aku je, nyo bahaso Batak apo dah tu. Tak mau lah aku je. Teman kawan nyo lai makan. Ah, kiroe wakatu itu dunsanak yang berhormati di kampuang awak tu, lah babaliak urang nan mamakan nan haram baliak, lah ndak takana mangaji sagalo macam, tamano-manoang si Pono. Dalam tamano-manoang takana pasan guru. Apa pasan guru? Bilo ambo lah ndak ado, tambah ilimu engkau ka Aceh, kapado kawan sapaguruan ambo nan banamo Abdul Rauf Singkil. Si Abdul Rauf Singkil. Ah, iyolah. Bajalan atau naiak kapa ndak tahu awak lah sawakatu itu. Tagak, baganti, basobok jo kawane, batigo, bagampek di Simpang Ampek Pasaman. Sampai kini banamo Simpang Ampek Suko Mananti. A namo Simpang Ampek tu kini ko? Sobok jo Tarapang, Maruhun, Yuang Mudo, Muhammad Nasir di Banda Buek Padang. Sobok jo urang nan bagampek tu. Urang nan bagampek ko, tak iyo tak indak, digosipkan kecek dulu panyamun atau urang gembong kelas kakap. Bo, mai kau. Ambo, kami ka bagampek ko, sagalo urang umah nan patuik dimaliang lah abih. Kini dek kawan tibo. Ha, Syamsuddin tibo, oh, Pono tibo ka? Ba, kiro-kiro ado ndak nan patuik? Ah, kecek Pono, maaf. Ambo indak. Ambo ndak itu jurusan ambo doh. Ah, jurusan. Jurusan ambo, ambo ka manuntuik ilmu ka nagari Aceh, Tanah Rencong. Mandanga si Pono manyabuik ka manuntuik ilmu, urang nan bagampek tu diagiah hidayah dek Allah. Takana di atie, kalau itu niaik engkau, ambo iyo ka, pai kami tu nyo. Pai kami engken. Basamo kito. Akhirnyo bajalanlah Syekh Burhanuddin dengan urang nan barampek ko. Lah, niang. Ko sejarah ko, anu ko, pangana awak lah balalam, Pak, mo. Ha, ni nampak jo ambo ko. Oi. Oi, urang, oi. Ni nampak. Lai nampak ambo? Lai bara nampak, eh? Ha, kalau duo pulang lah, leh. Lah duo-duo tuanku den caliak aja. Bapak Ibu yang berhormati, setelah itu, bajalanlah ka Aceh atau jo bajalan ko jo sampai kendaraan di zaman itulah. Tibo di Aceh, tibo di surau, tibo di surau Syekh Abdul Rauf, mangaji. Abdul Rauf ini, Bapak Ibu, ka pulang di Madinah, a kecek Ahmad Al-Kasasi kanyo. Wahai Ahmad Abdul Rauf, nanti akan datang seorang dari Minang, akan manuntut ilmu ka engkau. Tando-tando iko urangnyo. Bilo nyo lah manuntut ilmu, lah pandai mangaji nanti, agiah namonyo Burhanuddin. Dan pakaian sampai tagak. Sampai kini pakaian sampai tagak tu masih ado di Tanjuang Medan. Agiah pakaian ko salangkap-langkap we kanyo, nyo ka pulang, agiah namoe Burhanuddin. Jadi, namo Burhanuddin tu dari Madinah. Nan dikiriman dek Ahmad Al-Kasasi ka murid e Abdul Rauf. Abdul Rauf ko diaja lah si Pono nan manjadi Syekh Burhanu. Pak Rauf sejarah tu, nama-nama ikuti tu jaleh dek tu. Nanti buliah diulang-ulang tanyo-tanyo ka ambo tu. Ah, jadi tibo di sinan baa iko. Tibo sinan urang kawan nan bagampek tu nyi suduik ciek. Tarapang ambiak tu ciek. Yo Mudo ambiak tu ciek. Almarhum Datuak Panjang ambiak siko ciek. Ahmad Nasir ambiak nan ciek. Labiah suduik tu lah, eh. Pono, dia tak ada dia, unjuik dia nu, tangah-tangah lo nah le. Urang lo di pitih suduik je surang. Oh, ko tampek den, ko tampek den. Pono tangah anu. Sudah tu, Bapak Ibu, dalam perguruan, dalam mangaji tu, urang mangaji. mangaji surang ko, inyo mangaji lu iyo. Nan ditunjuakan, kadang-kadang lah dapek ilmu. Urang mangaji, si Pono ka ma, Pono ka sawah. Maimpau kabau. Manolong Syekh Abdul Rauf karajo. Karajo e pagi Pono ko mangangko, pagi diambiak kitab, sagalo kitab-kitab nan dipalajari, kitab guru-guru e ko, diatak ne ka meja guru e. Nyo pai lai. Kok ka maimpau kabau si Nurdin e, Pono, si Abdul Rauf e. Kok ka basawah e, kok ka manga-manga lah karajo si Abdul Rauf tu, itulah nan dikarajo ne. Mancari barakaik guru. Lamo mangaji ko, lamo. Akhirnyo bapak ibu yo dapek ijazah. Kato Abdul Rauf, "Wahai Pono, dengan ujian yang sangat banyak." Ujian e bukan main, bapak ibu. Sejarah mencatat sampai kini, bapak ibu, tidak bisa dihilangkan. Ujian terbesar terakhir, yaitunyo diuji dengan perempuan. Anak bujang diuji jo anak gadih, berarti. Awak lah tu. Awak bujang. Disuruah lalok jo nak gadih. Ujian alo namo tu, Ngku. Itu samo jo magiah lok masiak ka kuciang. Ka tantu budek tu. Ya, nak mau. Alah. Sudah ne, Pono. Iyo, Buya. Buya jo Umiang, kalau ka guru, bini guru tu kan baumi. Ka Umiang ka pai ka Subaliak. Partamo ujian dek tu lo, partamo dulu badoa malalui pulau tanpa kendaraan. Nyo sinan lalok. Sinan lalok. Kecek Abdul Rauf. Eh, Malin, kayak pakai-pakai, kalau awak siko kan bapakiah. Awak bapakiah, dah. Kalau guru di sinan tu bamalin. Malin, beko kalau jago si Pono, suruah turuikan ambo dinyo, suruahan kanyo manuruikan ambo ka pulau. Ambo badoa situ. Pono ko ka yakinnyo bilo pasan tibo, langsuang barangkek. Nyo tak jago, no, no. Buya bapasan, nyo nyuruah manuruikan ka pulau. Lari je tu nyo. Tibo di tapi lauik. Lai bisa jo balari di lauik tu deh. Ini Bapak dalam sejarah, dengan barakaik guru sapaik Nabi rahmat Allah, dengan bismillah. Dengan sahalai lapiak sumbayang ko apo ko atau daun kayu disabuik dek guru-guru. Berjalan, tibo di suatu pulau, basobok jo guru e. Kecek si Abdul Rauf dalam ati e, anda lulus ujian. Kalau awak tu, babaliak baliaknyo. Tu tibo di aia di guru beko. Bana diang pai? Lai wak pai Buya, tibo-tibo aia sampan ado doh, jawab. Tu kan tu jawab awaknyo, eh? Pasti tu jawab tu indak tu doh. Kanyo dengan keyakinan yang sangat tinggi. Kalau guru manyuruah, kalau guru mamarintahan, barati ko Allah nan manyuruah. Sabab guru manyuruah tu ndak sumbarang suruah tu doh. Nan disuruahan guru, nan diparentahan guru, itulah untuk anda, bukan untuk guru. Cubolah, awak disuruah di guru basikolah manulih. Sia nan pandai manulih? Iyo pandai manulih. Disuruah awak mambaco. Sia pandai baco? Kan awak pandai nak? Di nan disuruah guru tu untuak awak dunsanak. Awak kadang-kadang takuik. Disuruah dek guru, kok kakok, kok kakok, kok kakok. Lah tu nyo lari lai. Tu nyo banti ngaji lai. Lah tamaik, masuak sarugo lah rancana e tu. Masuak sarugo apo namo e? Sarugo a namo e ko, kecek malaikat, ka kama waang, ang kama. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Ba mangko bisa tu ko jo tibo. Ciek ilmunyo. Ya date ya, kin date kin, yakin. Sagalo dunsanak ambo, mamak-mamak, apak-apak, ibu-ibu, iyo lai yakin awak? Awak iyo lai yakin mangaji? Iyo lai ka mati awak? Ambo kalau ka cubo-cubo nyo, Bapak Ibu, cik payah awak ka suruah nyo. Ado awak cubo-cubo, payah aja nyo tu. Di suruah je fisik tu dah wirik lah ampia satahun sana ya. Ini tak katanya, nan indak sumbayang, indak jo sumbayang. Nan indak puaso, indak jo puaso. Nan bampok, tetap jo bampok. Nan indak bayia utang, tetap jo indak bayia utang. Nan pagunjiang tambah pagunjiang. Jongkong. Buku tu dipagunciangan, eh. Iyo. Awak nak heran lu awak dia. Dulu lah ado ungku tu mangaji, kini ado babala, lalu ungku tu nak jungku, ungku tu masak digunciangan tu. Alah, kaji alun nan ka dapek beko tu Tuhan, ya Allah. Ah, ini berbahaya, Bapak Ibu yang menghormati. Ah, lulus. Setelah lulus ujian, lamo kemudian mangaji, mangaji, mangaji juo. Dicaliak-caliak dek Syekh Abdul Rauf lagak matang, lagak lah nampak bukti-bukti, eh. Ah, ujian terakhir. Kuno? Iyo, Buya. Ambo ka pai baralek cuko kini, eh. Jauah. Ka suatu nagari jo umi engkau. Adiak engkau si Lela, atau namo si Lela. Gadis kan? Ya. Tolong jago dek engkau di rumah. Siap, Buya. Sare doh. Manjago e waang malam di biliak e lalok. Kalau awak tu, hayo tu. Hayo kesempatan agak tu. Lah lamo nah direncana macam. Balo caro, kalau awak kan manjago anak urang tu, nyo di kamar, awak lua, tu standar itu nyo. Jadi pintu lah, awak manjago nyo, sapa buat namo itu? Ko indak? Siapa Lela, perempuan cantik, lalok di ateh dipan. Dipan itu doh. Dipan namo nak. Bangku ketek lah nak, bangku-bangku lah nak, agak lumrah bahasa, eh. Pek tidua. Takana ado jo bahaso asli, eh. Pek tidua. Paniang tu kan mamikia, apo nan pek tidua? Sabananyo tempat tidur. Ah, bawa dek urang Minang, ado pek tidua. Bahaso Minang ko sabananyo canggih dan elegan. Tu mangko ambo bacaramah ndak pernah babahaso salai Minang. Sabab ambo sangaik bangga dengan bahaso Minang, apolai bahaso Minang awak, awak. Cepat dimengerti, capek, tapek, tong, tek, a, ge, tantu dah awak ni. Iyo. Kecek urang bahaso tu, bahaso Cino tu. Tong, tek, a. Apo nan tong, tek, a tu? Ha, apo tu? Minta tolong sedikit. Sangenek. Ah, dek awak urang Piaman, tong tek a. Ah, mangarati tu nyo. Tong tek a, apo dah jo? Tu gaji. Awak ko batukang ko tu kan gaji. Gaji. Tong tek a. Alah sudah. Kan mangarati awaknyo kan? Bawa ngarati nyo. Cubolah mangecek jo urang. Jo urang apo? Jo urang nan indak urang Minang. Apo nan tong tek a, tong tek a? Tolong saketek, ah. Kan pado tu nan jaleh tu. Tapi di awak urang nan capek IQ awak tinggi, tong tek a. Alah ngarati nyo tu. Tasuo ati awak, eh? Ah, tu keelegan bahaso awak. Tu paribahaso Minang. Ah, iyolah. Malam, Allah Ta'ala ko iyo bana kayo lo pulo. Dihujanan ari malam. So, labek. Sunyi sanyap. Urang dak ado, nyo baduo dalam kamarnyo. Di ateh perempuan cantik, di bawah pono. Namonyo urang lalok, nan indak ka manggarik, nan indak ka mangaliek, tantu dak mungkin dah. Ah, nyo mangaliek, areh rambuik. Rambuik urang dulu kan panjang-panjang. Areh ka bawah. Harun. Harun nan tu masih ko. Lamah lah awak sakampuang ko masalah tu doh. Ko ni piali ngarti ko. Jak tadi ape je Pak Bun paratian jak mulai ngaji. Beko WA tembok tu. Nyo babisnis ko, kakak awak ko. Nyo bisnis e tembok, oto. Ajak paratian jak tadi lah, anjing tu je lianyo. Beko tu ditanyo urang tu. Ah, sejarah ko dia biak, mah tahu awak jadi ape nyo. Ah, iko ape tu? Awak ko sejarah ko kalau ndak didangan ko ndak lo tantu beko jo pakai doh. Nyo sarik lo baco je ko. Tahun katibo lo tantang baco je ko. Ah, sudah tu, Bapak Ibu yang berhormati, yang namanya kita lelaki, yang namanya laki sehat, perempuan cantik, rambut panjang, harum semerbak, lelaki mana yang tidak bernafsu? Kalau ndak bernafsu, ndak lelaki, kan model itu lo jadi, beko tu lah, ya. Ndak sampurno paja tu lah, terus jawabnyo tu. Ah, ndak sampurno paja. Dek nyo sehat, naiklah nafsu. Ah, gitu. Daripado tatungkuik, bia tateleang. Iyo. Daripado hancur, daripado habis sagalo ilmu, biar berkorban. Pai ka dapua, duduak dakek batu lado. Toko ai lah. Pi. Kini bisuak bisa dicaliak di ulaan itu, ambo tunjuakan. Ko batu eh. Masih ado darah ai kini ja. Dipaliaro dek Tuhan, bukti nyata. Ah, urang jua limau nan jan dibali lo tu. Nyo limau dijua nan, limau ubek je. Awak ndak ado itu tujuan awak tu. Ko batu eh. Nampak. Nan ndak basuo sampai kini, itu nyo panokok eh. Nan batu lado tampaik duduak eh suo. Manuruik kamari. Iko sejarah yang tidak bisa dipungkiri, yang alah lumrah, nan lah dibaco dek guru-guru sajak dahulu. Kan lai tadanga dek awak je ndak? Oh, lai tadanga dek awak? Nan kini ko jadi tadanga dek awak? Alah, yo tu. Ah, yang dulu ni tadanga yo. Pacah. Sejarah mencatat, Syamsuddin sampai kini indak ado punyo kecek urang, ah, tu. Sasek ungku masak di toko eh. Ah, ini bagi orang yang tidak paham. Ini bagi orang yang tidak paham kehebatan ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, lulus ujian, diagiah pakaian sapatagak, dilakekan namo Burhanuddin. Pulang kampuang, Bapak Ibu ya, ka Minang, ka Pariaman, ka Ulaan. Tibo di Pulau Anso Duo. Disonsong dek urang, disangko urang Bulando masuak. Ka baparang, babaliak-baliak ka Aceh, dikirim pangawal nan barnamo sampai kini Katik Sangko. Tasangko di urang bahwa iko urang Bulando masuak. Padohal nan pulang tu Burhanuddin. Mako terbunuhlah, itulah pakubuan panjang nan ado di Pulau Anso Duo. Ha, dulu kami pernah ziarah kini mah. Pi awak lu mangaji jo ambo tu leh. Ah, di Pulau Anso tu. Dari Pulau Anso ke akhirnyo baa? Tahu bahwa nan diantaan ko lah Burhanuddin, kawan dia dulu samo gadang samo mangaji di kampuang, banamo Idris Khatib Majolelo, itu adalah datuak urang Koto nan mampunyo ulayat atau nan gadang di Ulaan wakatu itu. Khatib Sangko terbunuah, mako pulanglah Burhanuddin dengan Idris Khatib Majolelo. Itulah pakubuan Nabi Suak nan sabalah suok Burhanuddin. Dan sabalah kida, itu murid pertamanya, Syekh Abdurrahman, Bapak. Ini sejarah yang didapek dari guru-guru kito kini. Beliau maaja Islam bijaksana tibo siko. Urang maajaan haram, ko salah, ko sasek, lah haram sadolah. Ndak lamo doh diusia urang. Kalau si Burhanuddin maaja ado nan haram tu. Manga urang main layang-layang, si Burhanuddin juara satu. Allah, alun. Jan degang sakali, patah tulang tagak. Kalau main layang ni tahu je katiko. Main layang ni bia. Dia jangan galak lah den. Tadi bia mano nyo mancari ape je. Ah, lah ndak cari ape kan ngarti je kaji tu. Ah, turun ni dah. Ah. Allah, alun. Lah duo kali, Allah, alun. Allah, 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 Allah. Satanah lapangan eh, pandai urang manyabuik Allah gara-gara malapeh layang lah. Tu kebijaksanaan inyiak Syekh Burhanuddin mah. Main kalereang, main kalereang, main si A kalau awak ndak ado. Kalau siko main A kalau namo eh. Main namo siko tu eh? Main kalereang eh. Basusun kalereang tu ditembak awak tu makan eh, awak punyo. Habis. Ah, dia diaja sinan. Bis. Habis dulu. Hebat ko, eh. Den baco bih, yo lah abih, eh, katonyo. Baco bih, abih, eh. Oh. Sahari pandai urang bis. Abihlah. Akhirnyo pandai urang manyabuik bismillah. Tu kebijaksanaan Syekh Burhanuddin, mako tercatat Syekh Burhanuddin lah berhasil maislamkan Rajo Alam Minangkabau. Sabalunnyo ko, bara banyak ulama nan masuak ka Sumatera Barat, ulama India lah, tu nan mambaok Syiah tabuik ka Ulakan tu, tu ulama Syiah tu di India tu. Ndak barasil maislam Minangkabau tu, ndak barasil masyiahkan Minangkabau tu. Baliak pulang baliak. Tapi, Syekh Burhanuddin kaji bajapuik ka Ulakan, kok ampia dituruik, ampia dijalang, jauah dituruik, ampia dijalang. Adaik diisi, limbago dituang, baisi dado Syekh Burhanuddin, berhasil mambaok agamo ka kampuangnyo Minangkabau, dan berhasil manyatukan adaik dengan sarak. Adaik basandi, sarak basandi. Basandi kan tu dah, Pak? Basandi, baaleh, bakekuatan tu basandi namo tu. Adaik sandi sarak. Cubo tanyo mo, Cek. Awak kalau mambuek umah, nan ma nan dulu sandi awak buek pado umah, eh? Salah. Ah, tu ha. Lah sudah umah, eh, baru dijongkel, dicucuakan sandi buat. Ah. Sandi dulu beko nak kantong kau, aku ah keceknyo. Alah tagak umah awak ko, baru dicucuakan batu buah sandi ko. Takah tu lo, adaik di Minangkabau ko dulu pado Islam. Adaik Minangkabau dengan agama Islam serasi. Atau ko manjujuang titah Allah, manjujuang titah Nabi, manjujuang titah guru. Ya ayyuhallazina amanu, atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Jujuang titah Allah, jujuang titah Nabi, jujuang titah guru. Adiak di awak Minangkabau itu tangko, bajanjang naiak, batanggo turun. Allah, Rasulullah, guru. Tigo tali sapilin ndak bisa dihilangan. Ado paja awak lansuang ka Tuhan je nye, anda ndak paham. Baa lo wak lansuang, bisa lansuang tu bisa, tapi syarat e banabi, baguru. Contoh, sumbayang kalau ndak banabi, kalau ndak pakai salawaik, lai sah sumbayang awak? Sumbayang ko rukun e lai takana ado lai. Adapun rukun sambayang itu, yaitu tigo lah baleh parakaro paratamu ni. Beko ko salah satu rukun e basalawaik akan Nabi Muhammad. Niaik, takbiratul ihram, Fatihah, rukuak, i'tidal, sujud, duduak antaro sujud, duduak tahiyat akhir, salawaik Nabi, salam nan partamo dan taratik, atau tumakninah dan taratik. Ah, masuak salawat. Ndak basalawat awak dong ko, ndak sah sumbayang awak. Artinya, salawat iko berwasilah, berjambatan, bersalawat dulu, ndak ka reda Tuhan doh, kalau ndak ado Muhammad. Namo Muhammad Allah je ditulian di suok tu, ha. Ndak ditulian di kida namo Muhammad doh. Allah marah. Namo Tuhan dibuek kok di oto, eh. Dibuek namo Allah, ndak ado namo Muhammad, Allah marah. Kenapa? Sabab Muhammad tu kekasih Allah. Baa kiro awak? Awak pai sorang je kekasih awak lai. Ah, kekasih awak tu istri awak lah kalau awak lah bawel. Pendamping awak. Di Allah Ta'ala tu Nabi tu istri, ndak, salah paham lu mereka bagaimana? Kekasihnya, orang nomor satunya, nan talatak di dalam kasih Allah Ta'ala, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya, apapun yang engkau minta kepada Allah, jangan lupa, "Allahumma salli ala Sayyidina wa ala ali Sayyidina Muhammad." Ah, mintalah, lek. Cubolah Imam Khatib badoa. Alhamdulillahirabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi. Kan pakai salawat tu. Kalau ndak pakai salawat, bangko, ndak ditarimo doa. Doa Anda gagal total. Lah, akhirnyo Syamsuddin berhasil maislamkan Minangkabau sampai ka Rajo Alam Minangkabau. Terjadilah yaitunyo perjanjian Parpalam, yaitunyo sia manyuruak, sia bungkuak, sia malompek, sia patah. Adaik jo sarak, saiyo jo sakato. Sarak mangato, adaik, ah, tu ha. Sarak tu ko a, kecek Quran. Ah, tu nan dipakai di Minangkabau tu. Ndak picayo, ayo kito konsultasi dengan Yus Datuak Parpatiah Sabatang di Sungai Batang tingga kini ko. Nyo lah pulang kampuang, ndak di Jakarta lai lah. Ah, tu Sungai Batang. Patang ko sakik, ditelepon ambo urang biko, dek kesempatan anu ndak bisa macam ni. Quran mangato, sarak namo itu. Adaik mamakai nan dibuek dek awak di kampuang. Contoh, dalam Al-Quran, Bapak Ibu, diwajibkan kito misalnyo sumbayang atau manutuik aurat. Mako, anak-anak Minang dulu diajarkan pakai manutuik aurat. Mangato, berbicara, bersolat, bergaul, raso pareso dalam Minangkabau tu, itu dasarnyo dari agama Islam. Kini urang nan maaja partamo nan mambawa Islam itu sudah tiada. Makamnya berdiri di Ulaan. Mana jauah ka Ulaan pado ka Madinah kat itu? Mana jauah ka Ulaan pado ka Aceh tu? Mana jauah ka Ulaan pado ka Simpang Parah? Dakek Parah nak. Ah, jadi, mbok ko baco sejarah, kalau iyo kito maraso yakin, kalau iyo kito baguru, kalau iyo kito mangaji, ambo mangajak anda semua, basamo-samo kito berkunjung ka makam Syekh Burhanuddin di Ulaan.